Lei wantá tur e aña den, señor presidente. Esei a hasi un inbreuk riba hóbennan, riba grandinan, riba fuera e pueblo djaruba. No a Manera bo ta bisa e reunion aki ta un reunion mester a bai mas kòrtiku, pero naturalmente ta di spera ora ku no tin argumento ta bin debatenan kosnan ku no ta al kaso i esei a kousa ku enkele bo wak bon e tin nan ku a usa binti minütnan solamente pa ataká mi, ataká tur hende rònt i seguramente no a usa ni pa wak kiko ta para den lei ni ta e kambionan. Tin nan ku no ta aware mes kiko tin den e lei ku a pasa na binti binti, ta un bèrgwensa. I siguramente, ya, di banda e koalishon a kai den e wega, m'a pidi nan pa keda al kaso, pero na final di dia, ya, bo no por wanta tantu palabranan insolente asina i nan a reakshoná tambe. Anto esei a krea un otro vibe ku enkele no mester a bin. Dus mi mes a keda hopi al kaso, tende mas kòrtiku, mi betoog nan ta hopi kòrtiku, normalmente mi papia un ora, un ora i mei, dos ora, i segun mi den trinta minüt mi ta kla kaba. Dus i kontestando i tambe eigenlijk tokando e storia kompleto di e lei. Pero mi ta kontento pasobra manera bo bisa bo me por wak e houding ku ta tin, hamas i nunka lo bo yega dos tersera parte i ora ei bo mester a buska alternativanan. Pasobra esei e stakeholdernan ku mi tin ku duna kuenta na nan ta spera ku e ombudsman ta kana su kaminda i eigenlijk e ultimo uniko alternativa ta den e momento pa demostra ku e ombudsman mester por traha pa asina ei por ankre den un futuro serkano. Enkele kual na tres dilanti no ta kuadra tampoko, pasobra esei ta e geest di e lei di 2005. E mesun lei ku nos a pasa na 2020 tambe, ta e mesun kambio anti na dje, ku e persona por wòrdu kitá ku mayoria, ke men e no a kambia nada i tur hende e momento ei tabata di akuerdo, manera ku Matres a dilanti a eksponé esei i siguramente ora ta papia ku e ta kibra e tarea di e ombudsman, anto e rei nos tin ku bai bèk i tur hende mi ta invitá nan bai lesa e lei ku a ser pasá binti binti, unda ku e ta un instituto riba su mes ku no tin ku duna kuenta niun hende ku e ta hasta hankra komo politiek ambtsdrager pa mustra bo su onafhankelijkheid, su imparcialidad i su poder ke tin. Pasobra awor aki tambe parlamentarionan no ta ni bin trabou na ken ta duna kuenta. Dus den e aspekto ei a hinke ke e ta un lei hasta mi ta bisa hopi bon pensa, manera mi a bisa mi a elogia señora Wyatt-Ras i señora Lopez Tromp e leinan ta pasobra nan ta e inisiadornan. Lamentablemente nan ta ten na hunga politica i bo por a skucha den betoog, no, nos tin hasi el e map proof, e pensamentu ta hopi malo. E un pensamentu kontra e siudadano, kontra e mucha, ku tur ku mester ayuda di un ombudsman. I ami ta wak diferente. Bin ke lei, laga e kana su bida i naturalmente mañan si mester hasi adaptashonnan e lo bin, pero e ombudsman mester kunsa i awor ta e dia ke tin ku kunsa. E lei tin ku tin ku bekrachtigen, una bes ta bekrachtigen ta habri pa kuminsá e proseso. E ora e mester kunsa hasi e solisitut i naturalmente e kandidatonan tin ku entregá nan CV na e instansia, den e dado kaso e komishon ku lo evaluá nan i naturalmente e mester tin un profil skets tambe ku ta djakinami di parlamento ta kla kaba ke men tur esei por kunsa na e momento ku ankra esaki ke men intenshon ta manera mi a papia ku e kwartiermaker pa trata pa mita aña por logra tin un ombudsman. E ta bai habri un solisitut i tur hende ku kai den e perfil e profil sketsenan ta apliká i a base di esei manera mi a bisa kaba e voorzitter di Raad van Advies, e voorzitter di Algemene Rekenkamer i e president di Gemeenschappelijke Hof ta duna nos e konseho ku esaki ta e tres personanan i mi a haya mi hopi asombrá. Bo sa dikon mi ta bisa esaki Espinosa? Pasobra e ta kanda mesun proseso ku nos ta tende ku Algemene Rekenkamer. Algemene Kamer tambe ta trese tres kandidato. E numero un ta e kandidato mas mihó di nan i esei nos ta sostené kon mes ku e president di Algemene Kamer pasa. I na e momento ku tambe ta bin tres kandidato i naturalmente esun ku bin mas haltu naturalmente bo no por wei KVG pasobra ta bini un instansia onafhankelijk. Ke men atrobe mi bisa nan nos tin ku stòp di politisá wak polítika, nos tin ku kumsa papia di map proof ke kone, nos tin ku papia di algemeen belang i mi ta kere esaki ta e komienso. E ombudsman ta bai nase i e ta kumsa kana i siguramente e lei ta lokual ku e tin un bon lei, debí si trobe un bon lei, un lei ku a kohe tur e gebrekennan por lokual ku ta tin den Reino durante e añanan, a drech'é, a perfekshon'é i awor kinan e ta bira uitvoerbaar por fin.